uthi uEllen White iwealth ubutyebi obu buqala ukuqwetywa pha ebuntwaneni pha my sister my friend uqala pha uzazi ba mawuqwele ngoba ufuna ukuba sisityebi ngomso ane awuqali xa sowugqibile uba yom xa sowungumakhulu uqala ucinge ngento okokubana ngoku mandiqwebe ubutyebi. Ithetha uthini ke le nto? Ithetha ukuthi apha kwi-Adventist home abantwana mabafundiswe besebancinci ukufunda babhale ba-understande ii-figures. Uyabona ii-figures yimali. Uyazi kudala ke thina kwakukho omnye umdlalo esasiwudlala ugrunjwa umnxunye ufakwe amatye unabe kwelaa cala lingaphaya wena nomnye anabe ngapha ube nelitye elikhulu ne sasithi ngupuca. Siyamazi thina upuca? Right, upuca udlalwa ngamatye. Kodwa yazi uba phaya ekhaya kwake kwathwathwa into ndandingayiqondi kwathiwa uba ulibele ukudlala upuca ngamatye sozube namali. Upuca komdlala ngemali, dlala upuca ngemali. Loo nto iyakunceda ube ngumntu otheni onemali endaweni yokusebenzisa amatye. uEllen White uthi mabafundiswe abantwana ngoku besebancinci ukwenzela into yobana njengokuba beya be-advansa apha ekukhuleni babe ne-understanding eyiyo bakwazi ukumoyika uThixo. Ku-Adventist home ke upage 386 uparagraph 2 uthi from pha ebantwaneni through to youth ane uthi abazali bayathanda ukunceda abantwana. Olu hlobo babanceda ngalo abantwana bade ngoku abantwana bangakwazi ukufunda ukuzenzela. Ngamanye amagama le mali apha sizawuthetha ngayo imali wena oyitheni oyisebenzeleyo ngaphezu kokuba uxhomekeke kuba ube uphiwa ngumzali. uEllen White uyasilumkisa ke kuba abazali bayathanda ukwenza loo mistake yokuhleli nje bapha abantwana imali abantwana bengayisebenzelanga. Siyayiva loo nto? Ngamanye amagama funeka uyazi into yoba ukuze imali ube nayo apha ekhaya funeka usebenzile apha ekhaya ukwenzela uzophiwa imali. Siyayiva le nto? Likhona ibali apha elibaliswayo ndiyathanda ukubalisela xa kuzawutya umthendeleko. Lo mntana ubhalela umamakhe ileta, umama kubhizi uhlamba izitya athi mama nantsi leta endikuphathele yona. Asule izandla ngefaskoti umama athathele leta afunde. Lo mntana uthi mama qalela namhlanje ubheka phambili xa undithuma evenkileni uzawubhatala i-5 rand ziitshaji zakhe ane ahambe nazo. Xa usithi mandiyothatha iyeza necephe for ubaby sister wam okanye ubaby brother wam 2 rand 50. Xa ndisondlula ibhedi yam 5 rand ngoba wonke lo msebenzi xoba ngumsebenzi kamama. Siyayibona loo nto? Avale aliste ugela umama uyafunda umama uyafunda azomnika itotal. So this is what I expect from you ke mama on monthly basis. Subeke ndilibalisa xa kuzotya umthendelekwane umama ayigqwethele le leta abhale ngasemva athi yena mna for carrying you for 9 months ndikutshaja nil 0. Aqhube athi for ungalali ebusuku wena ugula ebusuku ndingalali tyise wena amayeza ndihambe ndiyohlala esibhedlele ubusuku bonke kuse ndihlele esibhedlele ngoba ndifuna wena uphile ndikutshaja mna nil. Aqhuba umama kamtshaja. Ibhedi le yakho ichamelayo ebusuku xa ulele uba mna ndivuke ndihlambe izinto zakho kho nto ndikutshaja yona. Iphele ke pha egqibeleni athi total umama athi nil. Kho nto ndikubhatalisayo yona mna njengokuba wena undibhatalisa. Xa
silibalisa ke kuzawutya umthendeleko suba sifuna ingqondo zethu zijonge kuYesu owabhatala konke. Ane? Namhlanje ke asijonganga kuYesu owabhatala konke, sijonge ekwenzeni ubutyebi. Funeka sisebenze sibhatalwe ke. Siyaba? Ayingonili ngoku. Ayingonili. But ukuba ufuna ukuthengelwa ilokhwe yeminquba, funeka every day ndingakhange ndikukhumbuze wenze homework yakho wena. Uthathe ifowuni yakho wena uyibeke erumini yam phambi kokuba ulale ndingakhange ndikukhumbuze. Xa uyenza loo nto without fail sakubhatala. Sayibona loo nto? Oomama banothando, uthando lungaka. Ngoku uzawubhatalwa, ubhatalelwa ntoni? Uba uthembeke kule fowuni ingakulalisiyo ubusuku bonke ube uzigqumile uzoyibeka endaweni yayo. Ane? Uzawubhatalwa for uba ubuya esikolweni wena wazi into yoba iyunifomu yakho awuyikhululi ushiye kule ndawo. Ume apho wakhulula washiya uhambe uyikhulula uyifake phi? Washing basketini. Iikawusi ezi sizinxibileyo, iipenti zethu sizikhulula sizithini? Ba ekhaya kuthiwa masicikice, yicikice uzobhatala. Siyavana? So kuthiwa ke ngoku eyona nto apha ibalulekileyo into yoba le mali ngoba nje nidimanda i-pocket money, pocket money nalo kweyom upha evasithi uthi wena usamkela nge-20 sekudala yena ethi uyifaka nini imali makasebenze naye. Wonke umntu makayisebenzele i-pocket money. I-pocket money mayingaphumi nje lula. Utsho u-Ellen White ke uncedisana nathi yiloo mali ke le sithetha ngayo ngoba siyayiphiwa imali ibe ninzi. Now yandiwarisha le nto, ndiyafuna siyibone le nto. Nazi ke ii-principles zokuphatha imali ngendlela efanelekileyo. Okokuqala, loo nto izawusinceda xa siqale ngoku, izawusinceda loo nto kuba sizawuba in fact ukukwazi ukwenza loo nto kuthiwa ngoo-stewardship. Sizi-steward. Now le nto yokukwazi ukuphatha imali iza kuncedisa kule nto yokuba ube yi-good steward. Yintoni i-steward? Yintoni igosa? Hayi kaloku zenziwe ezi programs emabandleni ethu. Yintoni igosa? Ngumntu ogcinisa into engeyo yakhe, i-steward. Yephi ke wena le nto igciniswe ingeyo yakho? Le mali sithetha ngayo namhlanje iza kufundisa loo nto wazi okokuba uThixo yonke into yeyakabani? Yeyakhe, nawe ngaphezulu. Nazi ke indima zenkumbulo onohamba uyozifunda. Indumiso 24 verse 1 lelikaYehova nantoni? Nantoni? Nabahleli yonke into yeyakabani? YeyakaThixo. Uba uqale ngofunda uyisebenzela le mali kuzawuba lula kuwe ukuyibuyisela imali kaThixo kubani? KuThixo. Sithetha ngabantu apha abayiyom, sithetha ngabantu abanguma-my sister, my friend. Aba bayiyom phakathi kwabo bakhona nabasebenzayo, andithi? Kodwa ababuyisi okukaThixo kubani? KuThixo. Bacinga into yabazali, ayoyabazali ne? Sizofunda loo nto namhlanje ukuba yinto yomntu ngamnye. Okwesibini, enye i-biblical principle yokukwazi ukuphatha imali is giving. Ukunikela. Ukunikela. Abantu abanantloni zenkonzweni bengenawo umnikelo. Yet umntu ebenayo i-pocket money, i-pocket money yakhe wathenga yonke into ethandwa nguye yaphela. Aqala umlomo ngesabatha aqumbe awungiphange imali yomnikelo kodwa benayo i-pocket money. Akayazi uba kule pocket money funeka agcine eyakabani? EyakaThixo. Funeka ke ngoku sifunde ukwazi ukuba masinikele. Can you imagine bethunani xa siqala ngoku siba ngaka ukwazi into yobana hayi
kule 30 rand nayo mandigcine apha isishumi sikaYehova, mandigcine apha imali yokunikela, zibekwa nje wenze loo nto. Uyazi uba yonke eshekileyo yeyakho. Uyayazi uba singaneenkonzo ezingakanani ukuba ntle nokuba nkulu, asingeze siqeshe namaholo. Singavela sithi hayi sicela uyokhonza kwelaa bandla nje, sifuna uyokuyenzela kwelaa bandla ngenxa yoba ii-facilities zikhona zonke kwelaa bandla. So ukunikela yenye yezinto ebalulekileyo mthunana apha ku-financial management, indlela le yethu yokuphatha imali. Okwesithathu, yi-biblical ke le nto sithetha ngayo, zii-principles ezi-biblical. Okwesithathu is saving. Kuthiwa kubalulekile ukuseyivela i-future, kubalulekile ukuseyiva. Siseyiva njani? Siyakwazi useyiva indlela elula, andithi? Indlela elula siyakwazi useyiva. Uyazi uba le ndigalela kuyo ngoba ndifuna xa ndipase imatric ndiyoqala evasithi ndifuna ukukhupha idipozithi yemoto yam, abazali bandincedise. Utsho wena uyazi uyathini? Uyagalela apha. Ungaba nazo kangangoba wena ufuna, yabo, ungaba nazo kangangoba ufuna. Mna nazo zintathu. Enye le inemirhwelo ngoba ziyafana kodwa zohlukile. Le uyazi into yobana le ndibekele imini enzima. Eyazi imini enzima? Siyayazi imini enzima? Apha ndigalela imali for imini enzima. Imini enzima yilaa mini ikufikelayo, ifuna imali ube ungenayo imali. Imini enzima yile iza kunceda ungayoboleka imali. Sinoyom abathi beqala uphangela, une-credit card, une-overdraft, cuma zinto eziphucukileyo, andithi mos cuma zinto eziphucukileyo. Une-overdraft, ne-credit card, ndinemoto yam yetyala, nayo neflat yam yetyala. As a result, xa kuphela inyanga, ndinguloyo uthi esathi, nokuba ngumzali athi esathi, sisi ntombi bendicela amali ukusinceda. Yho mani ndenzela istress. Yazi istress endinaso namhlanje kuphela inyanga. Sinabantu abanestress xa kuphela inyanga because sibhudephi apha. Andithi siyanqinelana, ndiyava siyavungama xa siyanqinelana ngale nto. So unemali oyibekayo apha for umhlonzima, unemali oyibekayo just for any day ekufuneka usebenze ngayo. And then indlela yokuyichitha ke ngoku, uyitya njani imali yakho? Khona umuntu ofuna ushare uba uyitya njani imali yakhe? Uyitya njani imali yakho? Uyichitha njani imali yakho? Khona umuntu ofuna ubabalayo isibakisela? Akakho? Ke simamele uba siyitya njani imali yethu. Yonke le uyayamkela imali, uyayazi ungayithethayo. Ndi-friend of yomama ndimdala. Xana ndipeyile guys, uma ndikupeya yazi, ndiyapeya ndigqiba ndikhuphe isishumi. Isishumi ke ukuze ukwazi usi-enjoya ukusikhupha funeka uyazi uba kwale mali yonke ayoyakho. Ngoba uba khe awayiqonda uba ayoyakho le mali yonke uzawucinga fanuba yhu ininzi le mali ndiyikhupha kwesi sishumi, ufuna uyigoqa. Then emveni koko ndibhatale ke ngoku amatyala am, like ke ezi accounts ebezithetha umama apha, credit cards and all that. Then ke ndibe netshintshi, I make sure uba ndinetshintshi. Then ke itshintshi ndiyithenge ke yonke into engenye ndifuna ukuyithenga, ndikwazi nopha nomnye umntu njalo njalo. Phaa xa ndikhupha laa mali yeshumi ke andiyikhuphi sisishumi qha, iba sisishumi nemali yomnikelo. Most yethu ke we lack on the side yomnikelo. Sifuna uqonda uba hayi masisuse nje ityala ibe le ibalulekile nayo because it shows i-relationship yakho noThixo wakho, umnika umbulelo ngeento ezintle akwenzele zona. Because ubomi obunabo namandla onabo wobusebenze ufumana kuye. Because efana uba ndine-gifts apha ndimnike i-gift
iyom ayifuni ukukhupha isishumi, ayifuni ukunikela iyom. Ukunikela kuthiwa ithi le vesi, uThixo uthanda umphi ochwayitileyo. 2 Corinthians chapter 9 verses 6 and 7. Besivile emini ukufunda uMalaki 3 verse 10. Ukunikela yinye yendlela yokunqula uThixo. Ukurecognize ukuba yonke le nto ayithanda laa nto ayithethayo phaa. Uthi ukuze ingabi buhlungu funeka uyazi uba ayomali yakho le xa iyonke. And then enye yeprinciple ngu-spending. Imali yakho kuthiwa imali funeka uyiprioritize, uyichithele kwizinto eziyi-need ngaphezu kwezinto eziyintoni, eziyi-want. Siyawazi mos umahluko phakathi kwe-need ne-want, ngoba i-need yile nto ungakwazi uphila ngaphandle kwayo, yi-need. I-want yile nto igqithayo ungaphila ayikho noba ikhona soze kubomi bakho, yi-want leyo. But ubone uba amaxesha amaninzi ke thina imali yethu siyichithela, siyispenda kwii-wants nothi kwii-needs. Uthi ke u-1 Timothy ngake nizibhale ezi vesi ukwenzela into yoba xa nifika ekhaya nizifunde. Imali kaThixo funeka siyispende wisely. And then ne-debt, ityala ke yinto yokugqibela engafunekanga sinayo, ngoba iBhayibhile ithi ityala emasibe nalo lelokuthini, lelokuthandana. Once uqalise uba ube netyala, izinto zakho azihambi kakuhle, ngoba i-debt yituli ecinezela i-financial growth yakho. Soze ukwazi uhambela phambili imali yakho, soze uyichithe xa uyichitha ngendlela engeyiyo imali yakho, asoze ukhule. Xa wena imali xa unayo uyityela into yoba mayiphethe tutututu, uthi kuphela lenyanga izayo, ke niba mna abantu bathi sivasa izipaji siyayiqongqotha. Xa usazana noYesu awukho sakoze yaziqongqotha izipaji, ngoba ayondlela leyo erayithi yoba ungakhula ukhulise imali yakho. Sinamizekelo ke apha emithathu esiyinikiweyo eBhayibhileni. 1, umzekelo kaJoseph. Sibona iskills kaJoseph, indlela uJoseph awamaneja ngayo i-finances. Ngulo uJoseph waphela esenziwa ntoni? Ipremier. Siyakhumbula? Umzekelo wabakhi. Aba bakhi indoda esisitenge yakhele lulo le, indoda esisitenge, yabo? Enye yakhwela phi? Yema iqindlu yayo. Enye isisilungo, enye isisiyatha. Na engibali njengokuba ilibali elibhaliwe apha eBhayibhileni alibhalwanga nje uba lingasifundisi, libhalelwe ukuba lisifundise ukubana xa uhamba ngokommiselo kaThixo uzawuba sisilumko, awusoze ube sisiyatha. Okokugqibela, umzekelo ngulowawa laa mfana wayesisityebi, kuthiwa yi-rich fool. Siyambona laa mfana? Kutheni kuthiwa laa mfana yi-rich fool? Yinto yoba laa mfana yena wakhetha ubutyebi kunoba abe ne-relationship yokukhula kwakhe spiritual nabani? NoThixo. Kuthiwa ke bethunana, no-Ellen White usinikile iiquotes zakhe zoba ukuba ube yi-good steward usebenzisa imali ngendlela efanelekileyo, Christ object lesson. Ukunikela ngokuchwayitileyo uThixo uyasikelela. Ukuseyiva kubalulekile. Also le mali yethu kuthiwa le mali masiyichithe kwizinto for i-cause of God, kwizinto ezinonceda nomnye umntu asindiswe. Kukho abantu abangenawuphila bengenzanga iinzipho zabo eziduru. Imali yabo yonke bhetere bona inokuphelela ekwenzeni iinzipho eziduru ezingasoze zimseyve omnye umntu okude nobabalo lukaThixo. Kukho abathatha imali yabo bayothenga isuphu, bapheke benze isoup kitchen.
uzuze nabani nomnye umuntu ngemali kabani ngemali yabo. Ibalulekile indlela oyichitha ngayo imali yakho. Imali xa uyichitha kutsho Ellen White ke funeka uyichithele into yobana ukwazi uzuze imiphefumlo. Xa unikela ke naxa ukhupha ishumi imiphefumlo izawuzuzeka. Na kuthiwa ke ukuze ke ngoku sikwazi ukuyenza le nto ngendlela efanelekileyo funeka sicreate i-budget. Besishilo mos yintoni i-budget? Yi-plan. Uza neplan uzayichitha njani nemali. Niyayibona le nto betshunayo xa inoqalwa ngoku umntu usafunda ugrade 3. Umntu usafunda ugrade 3 uneplan ngemali yakhe so that u-account nangesent oyichithayo. Useyivele i-future, uavoide ukuba ube namatyala. Loo nto kuthiwa loo nto iyakunceda xa ukwazi ukuyicwangcisa imali yakho ngendlela efanelekileyo, ikunika i-financial independence. Yile nto izawubangela into yobana ungaxhomekeki kulaa sugar daddy oza kuthengela iwig e-expensive, because wena uyakwazi uba imali le iyasetyenzelwa and uhlobo ke ngoku oyispenda ngayo imali uyispenda in such a way that ikwazi uphinda ithini isheke. Ukho mose siphila apha ehlabathini phakathi kwabantu abathi indoda mayindenzele yonke into mna. Asinazo thina mose zonto ngonzweni, kodwa sinazo. Besivile apha bekushiwo kuthiwa abantu bayanikana itoti apha enkonzweni because sifuna uba relevant. Iyayibona le nto? Ukuze singazifumani sigaxeleke kwezo meko, umkhombandlela ngulo othi yenza ngohlobo uThixo afuna ngalo, uzokwazi ungaxhomekeki mntwini. Mosla mabale bebaliswa apho ngisithabisa amanye awo umntu uyayenza le nto yoba azifake phantsi koxinezelelo loku sexual abuser ngokuza unikwa imali. Abanye andithi zimeko ebesiziva apha zichazwa. Thina uThixo ke uyasikhupha kwezo nto. Zizinto ezifanele uba sidlalela le kuzo thina ngoba sibambe le nto uThixo afuna siyenze. Ndinebali ke apha lika-William Colgate. Kuthiwa uWilliam Colgate lo waqala at the age of 19 ukuzenzela ishishini encedwa ngu-anti wakhe financial. Kuthiwa wazama ukwenza iSEPA at the age of 19. Yabona kuse-8 kulate for thina ngoba thina siqala ngoku before ku-age of 19. Kuthiwa wayizama le business yakhe but le business yakhe yafeylisha le business. Akakwazi uyenza iSEPA ngohlobo loba ikwazi ukumcreatela i-wealth ohlobo bebecinga ngalo ukuba xa yenze le nto uzawuphuma kuyo yonke into abe right. But kuthiwa xa ufunda iGenesis chapter 28 u-20 to 21 phaa sixelelwa ngoYakobi esenza i-commitment noThixo ngexesha ebaleka kokwabo, ne? Apho wayethetha noThixo uYakobi esithi, Thixo ukuba ungahamba nam ube nam kule ndlela, undiphe ukutya, undinike impahla yokunxiba ebaleka umntakwabo ezawubulawa, undinike yonke into Thixo. Wathi uYakobi wathi ndakubuyisela kuwe sonke isishumi sakho. Kuthiwa ke uColgate lo uWilliam Colgate waqalisa ke uthatha lo attitude ethi, Thixo ukuba ngabana unoba nam kule business ndiza kunika nam isishumi. Kuthiwa nyani man wathi njengesenza neSEPA yakhe wayenza ngokunyaniseka. Kuthiwa siyazizama ezinye ibhizinesi esizenzayo but ezi bhizinesi xa sizenza thina singanyaniseki sifane nabanye abantu. Uzama le business e-catering endaweni yokuthemba uThixo uzawuhamba nawe but uye ngaphambili uyothi ndikunike ntoni xa undinike le business. Hayi chaza wena ikhathi yakho, thini ikhathi yakho? Ipractice yabantu behlabathi nathi sizibone sithe gxwabha kuyo. Ubone ibhizinesi yakho ingade ihambe
kule ndawo because wena ufuna ubane nawe ufuna uba relevant ubanika ikhadi ukwenzela into yoba uzoba lo mntu u-understandayo uyababrayiba nawe uyabakhupha ubatyisa out wenza yonke into siyayenza nathi loo nto siyafumaneka kuyo kodwa uthixo akafuni senze njalo kuthiwa ke uWilliam Colgate waqonda uba makakhe athembeke yazi ubokhe utest into ibe ncinci ukuxela into yoba ndawuthembeka kule nto ufuna ubona uthixo uzamnika na nyhani wamnika isishumi okokuqala yaflourish ibhizinesi wamnika isishumi okokuqala waphinda waqhubekeka nebhizinesi waphinda wabona heyi makongeze ngoku ezinye ii-products ingabi yisepa qha yakhula ibhizinesi wenyuka waqonda heyi manje ibhizinesi yakhe yenyuka ngo-20%. Waqonda mandithi chatha nami unika uthixo ishumi kuthiwa ke le nto ngathi ungafuni uba yintsomi yazi ukuthi sometimes thina siyawamamela amabali siwamamela uqomba yintsomi khakuhlale nothixo wena ujongane nothixo uthi thixo ndiyakuthesta nansi into ndibeka phambi kwakho nam thixo khawuziphruve uba unguthixo nyani na ubone ukuthi uthixo uzakwenza nantoni na. Kuthiwa soon ibhizinesi yakhe yakhula ngokukhula kangento yoba iyunivesithi le wayefunda kuyo uWilliam Colgate yatshintsha negama layo laa yunivesithi yabizwa ngaye ngoba ngoku esisityeni esiphuphumayo kuba inye into ayenzileyo ubuyisele kuthixo okabani okukathixo futhi wathembeka. So kuthiwa ke masifunde ukumthemba uthixo ngalo lonke ixesha sazi ngoku sibancinci uba siyisebenzele le mali singa-enjoyi imali esiyinikwa zii-blessers imali esiyinikwa ngendlela engalunganga. Kuthiwa zininzi indlela ngoku abantu bayabhizinesi abanyuka abantu babheke eRhawutini uyabalisa le ntombazana kwenye i-podcast uthi bamane bebuya apha elalini bahle bayamimitheka ndathi hayi nam ndiyafuna bathi masambe xa sifika eRhawutini lo sisi uthi wasi yena by profession wayeyinesi but uyababona aba babuya baflarisha izinto zabo baqheleqhele yeyi inkulu into eseRhawutini xa efika eRhawutini ulindele uba kuzovukwa ngomso kuhanjwe kubhekwe kuloo ndawo kuphangelwa kuyo naye uzayosubmitha izinto zakhe and unesi yena uphethe iprofession usuke kuthiwe heyi khulule nto ezinxulileyo funeka ugcebheze siyagcebheza khulula into nje faka yithi make-up yithi umaphasithi kuzawubisa imoto bamapha gothuka uthi ndithe ndisothuswa yileyo wanitshala utshomi wam waselalini wathi khwela imisile imoto isabuza uba how much wathi khwela ndiyixoxa phambili uthi ndithe ndawufika kule ndawo siya kuyo wandongamela lo bendikhwelise emotweni yakhe wathi uyayifumela okanye awuyifuni ngesungezela mani cumba uzothini napha naxa ubuya exaki udisi akayazi le nto yaqala usaripotele omnye uthi uzawuba rayithi nam ndanjalo ngondandiqala cumba kuthengisi nje izimani because asifuni ushiyeka kuthiwa masibe careful ngenxa yoba nje singafuni utrusta uthixo ngezi zinto sikuzo ngezi zinto uthixo asinike zona thandazela ibhizinesi le yakho uyicele kuthixo ube honest kuthixo khangela uthixo uzakwenzela ntoni na. Tshilo umalakhe kuVesi 10 wathi uba andisayi kunivulela na incam incinci le nto ifunekayo yintoni ukumthemba uthixo. Kuthiwa xa siqala ngoku sizawuba ngabazali. Can you imagine igeneration ezawuphuma apha uba thina siqale ngoku ukwazi ukuba ukunikela kukunqula ukubuyisela kuthixo izinto zikathixo futhi mandingathunyelwa kuhambe ngiphiwe imali sanohambe ngiphiwe imali sanokucela imali hambe ngicela imali sanoyicela imali saya apha ekholejini thina ezinye iitshomi zethu zakhutshwa ababhuti balapha emdantsane babethengisa i-insurance ngexesha lethu yayingabantu ke apho boba ungajonga khangela umyeni khutshwa ngababhuti athengelwe iphayi iitshomi zethu batye iphayi
phelele ifayile ngokuthi umuntu ongubhuti masambe uthoni hayibo uthi chifayile ebutyile awuyazi uzabhatala uyazibona ungena ezintweni siyayibona beshimana indlela edangerous ngayo siyayibona indlela edangerous ngayo into yobana xa ungafuni ukusebenza ngoba uThixo ethe masithini masisebenze sithogqiba le mali sifumeneyo sithini sibuyisele siqale ngaye uThixo size ngathi singaphuma nasematyaleni singangeni thina ke soze singene ematyaleni uba siqale ngolu hlobo uThixo asicela ukuba siqale ngalo khona umuntu ofuna ucomment khona umuntu ofuna ucomment khona umuntu ofuna uthetha into khona umuntu ofuna uthetha into akho umuntu ufuna uthetha nto